Los tau li 2 nas this no lawm, pom tus me nyuam ntas sab laug sab xis ntawm no txawj txawj mam los thaij peb saib na, twb nrau raug ib kub kiag lawm. Txawj tas zog tus me nyuam sab xis ntawm no, tseem yuag yuag cov nam tshav los txawj tas tas li na. Twb raug kiag ib kub mus ob theem tes kiag na. Ua kub haib tas tas na tus me nyuam sab xis no no, tus yuag yuag no. Ub, ntshav ntau tas tas ntag yom. Kuv tsis xav tias yog rog los mas tsis tau na cov no. Ua ib kub npleem plaws no ntag. Ub, tus no yeej heev na tus ntas no na. Sab laug tod tuaj sab saum tus twg ces nrov nrhawj xwb ntag na. Hnub no yog vas thib 24 lub 9 hlis na, muaj muaj kab mob thiab tseem muaj nyuj sib nraus nyob peb lub zos no na. Tus me nyuam ntas no txawj tas tas na. Tseem tsis tau yoog tau lub zog thiab tseem tsis tau paub tus kub heev thiab na. Ib ntus tom ntej no rog rog kuv mam thaij rau peb saib ntxiv lawm. Lub zog tsis tshua txaus heev na, tseem yuag heev li, tseem tsis tshua tau lub zog li na. Xav meej xav txhob nyob sib sib ze. Yuav ua kom raug nqaij mus li tus me nyuam sab xis ntawm no. Hais haus cawv tus no pub tus no tau nqi no. Koj tus txoj sia tshaj tus tod mas. Koj txoj sia tshaj tus tod. Saib zoo lawm, ib pliag yog tseem yuav muaj lub raug lawm, kuv xav yog pheej nrau li qub na. Ua tau tus loj xwb yog kuv. Kuv tau tus loj xwb. Tau tus loj. Kuv li kuv yeej nyiam ua dab tsi los kuv yeej nyiam qhov loj. Poj niam tsis tshua cem. Txheem tsis tshua tau lub zog kiag lawm, yeej yuag lawm thiab yeej soob zog na, npleem plaws no ntag. Ub, tus no mas coj los pub ib ntus mas yoog tau tus kub mas raug xwb xwb li na. Ub, yuav npleem plaws ib kub thiab nyob deb deb lawm. Mus laj kab nram laj kab nyob deb deb pem no thaij xwb, rub los xwb pom tsis tshua zoo. Ub, nkag qhov muag tas tas tus kub. Khiav meej lawm, khiav lawm, khiav lawm. Ib kub npleem plaws ntag. Tus me nyuam sab laug ntawm no mas ua kub tas tas li. Tus kub yeej ntas tsawv tab sis tsis tau cuab tim xwb, cuab tim yuav tsum raug xwb xwb no hom no yom, kub yeej tsis ntas npaum cas thiab na. Cov no mas pub los mas tsis yog pha me kiag, yog pha nrab, pha nrau thuaj pais li na. Pob ntseg sab nrau raug ntawm o o ntag na, tsam no na. Nrau ob peb khub no nres kiag no ntag na. Tsam tus loj tsis txog siav tshaj li. Ub, nploos plaws na, rau tes. Ib sij ib kub xwb na sab laug ntawm no. Quav pes pho xwb na ob tug no nrau na. Yuag nrau rog ces ib zoo no na. Nej nyob deb nej tsis pom nyuj kwv lawm. Nrau los tau 5 nas this no ntag, twb nrau nrau ib pliag lawm kuv mam lawv thaij peb saib. Pom pom tus ntas no txawj kub lawm mam nqis lawv thaij. Ua, ho hais koj ne. Txij kev nws ua ntawd tsis nco qab koj tus tib laug ib lub ntses cas raug yog. Nploos plaws ib kub no ntag. Qaij hlo hlo xwb tus ntas no. Yog quaj quaj tias kuv yog tub tsis yog yog. Ho txiam ho ntiam ho maj mus ze ze mas. Nploos plaws no ntag. Tsam no ntshe yuag yuav khiav, txheem tsis tau lub zog kiag a. Ua, nploos plaws ib kub no ntag. Yog nraug zog los mas yuav tsum raug li kuv xav. Kub kom zog rog los mus kom nws yoog tau tus kub mas nws mloog tau mas yuav tsum raug lawm. Cov no loj pib thaub lawm sub. Loj. Khiav kiag no, ua yau, ua yau, nej os. Ua, ua yau. Nrau ntev dhau na. Yeej heev mus no tus ntas ntawm no, yeej tsis ntas mus cas thiab los. Nqaij zoo tas tas li ntag. Tseem yuag yuag xwb.